Malɛ la̱t Kuɔth Nhial diaal. Lɔcdä tɛth kɛ cia jal kɛɛl kɛ nɛy rɛy juɔkä kɛɛliw. Canɛ cop kä cäŋ in guudiɛn mɛ la cäŋ in bäkɛliɛn kä Friday. Kä jɛn cäŋ in rial kɔr ro̱o̱dan kä kɛ jɛ kɛ lep ca̱ŋ lɔ̱ŋä. So mi dɔ̱ŋ ci ni̱n diaal tëë tuɔɔk ni kä cäŋ in joliɛn Sunday cäŋ kä kɛl, wä kä cäŋ kä rɛw, cäŋ kä diɔ̱k, cäŋ kä ŋuan, mɛ cäŋ kä dhieec. Kɛ lesson ni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti go̱o̱r nɛ ɔ di lo̱c jɔk di kɛ ɣɔn ɔ bi kɛ wä guic nɛ ɣɔn ɔ bi nɛ kɛ keep a check kä ba kɛ ŋuɔk a check. Kɛ ci kɛn time di ci kɛn a bi naŋ, but go̱o̱r nɛ ɔ jäl nɛ kɛɛl kɛ yɛ rɛy juɔkä kɛɛliw. Ɔ banɛ ro̱o̱dan tiɛm ruacni Kuɔth tin ku kɔl a luäk. Canɛ jɛ liŋ kä ŋi̱i̱c ëë ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ pan ɔ ruacni Kuɔth ki ŋut Kuɔth kɛ lämbär ni cok ni kɔn. Nyuth kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɔn jal kɛ jɛ. Kä nyin Kuɔth ɛ ti ci kɛn bi mɛ thuɔ̱k. Ɛ walɛ bä kɔn kä summary ɔ banɛ Friday mɛn cɛ lar kɛ ri pä cɛri kiɛ summary ɛn kam kɛ kɔn. Mi dɔ̱ŋ bi touch kä tin diaal in ca ŋi̱eec kiɛ puɔ̱ny in di̱t in go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jɛ kä lesson ɛmɛ. Kä ram in bi luny kä kɔn ɛ dämandan ni Kam, Charles Kam, gua̱n Iliana, ŋot ɛ cuc puɔ̱nydɛ däk ɛ jɛ kɛ thony thony, but ɔn ɛ jɛ ɛ luäk kɛ kɔn kɛ jɛ bi kɔn pal bä kɛ kui̱dɛ kɛ bi kuäär Kuoth ɛ jakä bi puɔ̱nydɛ bɛ pɛr. Bɛ ben kä kɔn, bɛ cu ben lep kɔn, kä bɛ cu guɔ kɔn bä i̱ yɔɔ kɛ pal. Ci lɔcdä tɛth bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. And welcome again, brother. Ci lɔcdä tɛth bi kuäär Kuoth te kɛɛl. Along, thank you. Ci lɔcdä tɛth along, Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ kɔn, ɛn pal ni kɛ mɛ tɔt. A jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, gua̱di̱n ci nɛy ben nhiam di gua̱a̱ra kɛ guut ni̱ni ŋi̱i̱ci ti̱ti̱. Ɛn ɣöö gua̱a̱ra tin kɛɛl kɛ nɛy diaal tin ca video ni te nhiam te ca kɛ guic kɛn gua̱a̱ra kɛ ni̱n ti kɔŋ tin ci wä. Ɛn ɣöö gua̱di̱n läth ni rɛy cär ikiɛn ɛn ɣöö ba ciaŋ kä kɛ. Ɛn ɣöö kɛ run waŋ mi cikɛ ker. Bikɛ rɔ̱diɛn wek kɛ gua̱a̱th mi dee kɛn riɛtku dee kɛn kɛ lɛ guic. Kiɛ kɛ gua̱a̱th mi cikɛ luny jɔk lätni kɛ thiaŋ. Dee kɛ rɔ̱diɛn wek gua̱a̱th kɛ ji̱ gua̱a̱ra. Kɛ dee kɛ riɛt ti̱ti̱. Dee kɛn kɛ guic kɛ dee kɛn Baibol i̱ dee kɛn kɛ lɛp dee kɛ rɔ̱diɛn cu moc kɛ di̱i̱t. Tɛth kɛ lɔaacdiɛn mi luɔ̱c kɛn ji̱ tɛth lɔaac gua̱di̱n. Kɛ ɣöö cikɛ ker kiɛ kɛ ɣöö cikɛ luɔ̱c rɛy gaankiɛn kiɛ rɛy dho̱rikiɛn gua̱a̱ra kɛ mal. Ciɛ kɛ ji̱ gua̱di̱n kɛ ɣöö nyin jal in dee jal kɛ kɔn ɛmɔ kɛ ɣöö luɔ̱c kɛn ji̱ tɛth lɔaac. Kɛ lät ku diaal tin gɔw tin ci lat. Tin dee luaŋ kɛ ɣöö dee nɛy ben ala naath. But kɛ nhɔk dukɛ kɔ, ci nɛy cak kɛ la naath gua̱a̱ra. Kä ci nɛy kini cak ni kɔ la naath. Ciɛ go̱o̱r bä ni wä bi nɛy kän kä bi nɛy luäk rɛy jäl ni min jäl kɛ kɔ rɛy ɣɔaa mɛ. Kui̱ nɛy ti ŋuan ti thin, but läŋ nɛy ci ni wä bi nɛy la luäk ni ciaŋ. Run waŋ kɛnɛ thiaŋ mɛ cäŋ in ci nɛy cɔal cäŋ kɛ jɛ. Aŋa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, kɛ ciöt Gat in la kuäärä. Amen. Gɔaa, Sister Nyawan, kuec mi dee kɔn kuën Deed 86, verse 5 kɛnɛ 15. Kɛn verse naŋ rɛw tɔtɔ. Deed 86. Deed 86, verse 5 kɛnɛ verse 15. Verse 5 and 16. Deed 86, right? Verse 5 kɛnɛ verse 15. Verse in 5diɛn kɛn verse in 15diɛn. Wek kɛ kui̱ luäkä, verse in 5diɛn cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ kä page 496. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n ram min gɔaa kä tekɛ pälikä, moc nɛy tin cɔal kɛ ji̱ kɛ nhökdu min thil pek. Verse in 10-iɛn, ɛ ji̱n Kuoth mi bum mi lät ti ga̱ykɛ naath, ɛ ji̱n ni kärɔa la Kuoth ɔ. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Gua̱th ɛ ni̱n te wäk, canɛ kuën kɛ Kuoth mi kuäär, mi tɛɛr ko̱ri. Kä nyɔk bä lɛ kɔn la ruac kɛ kui̱ nhökä. Sometime kɛn riet ti̱ti̱ dɔ̱ŋ bumɛ lɔŋ ni wä banɛ kɛ mat piny. Ko̱r amɛ tɛɛr ko̱r yɔ näkɛ na ko̱r ca la näkɛ baŋ. Ko̱r tɛkɛ nɛy ti näkɛ. Ko̱r mu yɛn a buɔt. Ko̱r bi tɛkɛ ti bɛc bɛc ti la jek kɛ thin. Dee Kuoth bi bum bum bi tɛɛr ko̱r. Ta̱a̱ cieŋ ni nɔmɔ te dee mat ti kɛnɛ wä Kuoth yɛ ram mi tekɛ nhök. Kä tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kä tekɛ pälikä. Sometime a derɛ tuɔɔk bä dɔ̱ŋ derɛ wut ilɛ ni yic bä kɛ derɛ Kuoth derɛ lath kui̱ci. Kɛ tɛk nɛy rɛ carɛ Kuoth ŋual bä la näk na. Mɛ thil jiath lɔaac. Mɛ thil pälikä. Kɛ nɛy tin cɛ nyuɔth kɔ̱a̱c lɔaacdɛ mi di̱i̱t. Kä nɛn kɛ nhökdɛ min thil pek. Ɛnɔnɔ. Gua̱th ɛ bɛn kä bok ca gɔr nyimandan kɛnɛ Ellen White. Min ca gɔr nhök Kuɔth kɛ raan. page 9 wä kä page 15, kä yal ŋu kä, sorry, kä chapter cɛ gɔr nhok Kuɔth kɛ raan kä Step to Christ. Ɛnɔnɔ. Nyuth kɔn ta̱a̱ in dɔŋ tekɛ Kuoth. Nhökdɛ kɛnɛ luäk in luäk in kɔn. Kä luäk kɔn bä kɛ ɣöö dɔŋ banɛ tin ca gɔr ɛ dit kɛ kui̱ Kuɔth. Tin ca lat. Kɛnɛ lat in ca lat ni Kuoth. Nyuthɛ kɛ kɔn ɛn ɣöö dɔŋ dee kɔn kɛ liŋ di di. Gua̱th mɛn ca kɔn jiök Kuoth i̱ ɛ nhök. Ɛnɔnɔ. But canɛ tham nɛn ɛn ɣöö cɛ tek rɛ ŋuan ti cɛ lat kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö kuäär mi tɛɛr ko̱r. Kä jɛn bä Luk. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ bä. Ɛn jɛn cak ŋɔak diaal ɔ, kä jɛn in rɔm wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cuɔ̱ŋ. Kä ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ in tekɛ jɛ. Kä jɛn in jɛn la kuäärä, kä jɛn bä ɛ ruëëc. Ca kɔn lɛ ni nyɔk bä jɛn bä ɛ kändan. Kä nyɛ ram ɛ käm kɔn luëëk. Ɛnɔnɔ. La bä tɛk ti ŋuan ni ca lat kɛ kui̱ Kuɔth. Ca wee lät Kuɔth dee kɔn kɛ jek rɛy ciöt ni tin ca kamɛ. Kuoth tekɛ ciöt ti nyin ŋuan ti ca kamɛ. Kä ciöt kɛ diaal in ca kamɛ kɛ kɛn lät tin lätdɛ ni tukɛ ɣɔaa ɛmäni ɛn tämɛ. Tha̱a̱ŋ nath ca Kuoth ca cɔl ɛ kɛ ni ɛ yieen deet. Ŋäc kɔn ram mi yieen deet ɛn ɣöö dɔ̱ŋ la lɛl ɛŋu. La go̱o̱r bɛ det kɛ bɛ kɛ naŋ guäth in bikɛ wä laak thin ɛ gɔaa. Kä kɛ kɔr kä mi cɛ kɛ thuk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö bikɛ laak bɛ kɛ nyɔk kɛ naŋ guäth in bɛ ŋu lɛl thin. Bikɛ wä ma thin kɛ pi̱w. Gua̱a̱th in cikɛ wä ma thin kɛ pi̱w. Dɔ̱ŋ bi ram mɔ la yieen det bi rɔɔdɛ muec kɛ kɛɛt dɛ kuɛ det kɛ kuɛ la gaŋ kɛ ɣöö athil mi athil in bi det kɛ yar. Kä mi cɛ tekɛ dɛl kɛl mi cɛ nɛn bä la bä luaŋ kɛ puɔ̱nydɛ bɛ lɛ ni kap bä kap ɛ nyin kɛ. Ɛnɔnɔ la bä nɛn ɛ nyuan det kɛ. Ɛnɔnɔ kä mi tekɛ mi yɛ lɛ nɛn bɛc puɔ̱nydɛ bä bɛ lɛ ni muec kɛ mi rial puɔ̱nydɛ kɛ kɛ ɣöö can bi buɔ̱m puɔ̱nydɛ bɛ luny. Kuoth bä ɛ nyɛ lat in lɛ dɛn ŋɔ yieen ɛ kɔn ce̱tkɛ yieen la yieen kɛ det. Ɛnɔnɔ luäkɛ dɛl mi ci cuuc kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kap nhial. Naŋ kɔn guäth in banɛ mi̱th kɔn ban kɛ wä jek thi̱n. Kä naŋ kɔn guäth in dee kɔn pi̱w kɔn dee kɔn kɛ wä jek thi̱n. Kɛ kɔn rɛy yɔɔ bɛ kɔn nyɔk kɛ naŋ rɛy kalɛ gua̱a̱th in dɔ̱ŋ bɛ kɔn wä gaŋ thi̱n kɛ jiök nya pec kɛn tin diaal in dee kɔn muc riɛk kɛ kɛn. Ɛ yieen dee in thuɔk. Ca jɔk ɛnɔnɔ gua̱a̱th in ti kɔŋ bä ca lar jɛn ni ɛ päm känɛ. Mɛ ca cɔl ɛ päm känɛ nɛ mɛ dɔ̱ŋ dee ku ŋa̱c tha̱a̱ŋ kɔn in cieŋ rɛy päm ni. Päm la tɛkɛ gua̱th ti ca rɔ̱diɛn guaŋ thi̱n. Te la kuak rɛydɛ. Mi cäŋ ci lɛ leth ni ɣɔw ɛlɔ̱ŋ di rɔɔdu bar thi̱n. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di ri wä tɔ̱ɔ̱c rɛydiɛn dee gua̱th mi kɔc kɔc dee wä jek thi̱n. Ɛn jɛn la cɔal kɛ lɔŋ rock of salvation bä. Or bä gua̱th dɔ̱ŋ ɛ muc na rɔ̱diɛn riɛk bä di ri päm yuth la gel. Mi gel in rɔɔdu Kuoth bä ɛ gel bä kä kɔn bä. Päm bä gua̱a̱th mi la tuɔɔk na rɔ̱diɛn thi̱n mi tɛkɛ nɛy ni ca ilɛ juɔ̱ɔ̱c kɛn ci rɔɔdu lɛ bar rɛy pa̱a̱m mi tɛkɛ gua̱a̱th te gɔŋ tɔ̱ ni dee raan rɔɔdɛ wä tɔ̱w thi̱n bä. Kuoth bä mi canɛ tɛkɛ ri kɔm ni bar kɔn rɔ rɛydɛ man nan wä tɔ̱w rɛydɛ bä. Gua̱a̱th in dɔ̱ŋ ca kɔn nyɔ jiök i̱ jɛn ni ɛ gua̱ndan. Gua̱ndan ni ci kɔn dap. Ca lar ɛn ɣöö liny gua̱ndan ni ci kɔn cak. Kuoth cɛ kɔn cak. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn cak puɔ̱nydɛ ɛ gua̱ndan. Kä nhökdɛ bä di̱tdɛ kɛ kɔn. Ca wä kɔn nɛ canɛ bä dual. Ɛŋu bi kɔn pen dual ɛ ku canɛ ruac mi nan bä kɛ kui̱ luɔk. Rɛy luɔk ɛ ca lat kɔn kɛ ni̱n te ci wä. Ca wä kɔn ɛ canɛ bä dual. Canɛ bä dual kɛ ɣöö di ɛ cäŋ nɛn kɔn ɣɔw ca yɔk ɛ duer kɛ ɣöö duer cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw cɛ yɔk. Kɛ ɣöö cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ yɔk ɛ duer mɔ kɛ liw. Puɔ̱nydɛ canɛ bä dual, canɛ bä dual kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Kuoth ɛn jɛ ram rɔm wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɔ̱ŋ. Gua̱th da̱ŋ rɛw tin ci dee dual kɛ kɔn ca wä God is sovereign. Kä jɛn bä dee lar ɛ independent. Ram mi independent ɛ ram mi ca cär kɛ, ca kɛ rit ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kuoth ca kɔn bä wä lat jɔɔr nhiamdɛ kä bɛ lat jɔɔr in ca lat ni kɔn jɔɔr bɛ liŋ bɛ kɔn cu muc riɛk. Cɛ ta̱a̱ la tɛk kɔn täämɛ cäŋ yɛn mäth ciek kɛ ŋuc yɛn raan. Kä ci ram mi dɔ̱ŋ cɛ lɛ wä ben cɛ wä lat jɔɔr. Dee ram mɔ dee rɛ carɛ dee rɛ jɛ gɛɛr kɛ kui̱du. But Kuoth cɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ mɔ. Ɛ kɛl mi ci kɔn bä jakä dual nɔnɔ. Ca wä jɛn bä ɛ faithful. Ram mi faithful ɛ ram mi tëëdi. Ɛ ram mi ŋa̱thkɛ. Ŋa̱thkɛ jɛ di kɛ min cɛ yay ni rɔɔdɛ bɛ yik la̱t cɛ ni kɛ gua̱a̱thdɛ kɛl mi ci kɔn bä jakä dual nɔmɔ. Mi cɛ rɔɔdɛ yay jɛ bɛ kɔn gaŋ bɛ kɔn ji̱ gaŋ. Nɔnɔ. Ɛ kɛl mi dee kɔn guic dɔ nɔ kɛ dee kɔn cɛ kɔn bä jakä dual. Ɛ nyɔɔ bä banɛ Sam mi kuɛn kɔn Sam ɛ. Mi kuɛn kɔn ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p nhökädɛ. Kä kuɛn kɔn ɛ. Mi kuɛn kɔn di̱i̱t ɛn tämɛ kä kuɛn kɔn ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p nhökädɛ. kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p pälä kä dee min di̱i̱t. Kä nɛn kɔn ca̱p kä dee min cɛ rialikä kɛ kui̱dan. Kä nɛn kɔn min cɛ rialikä bä kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ luɔ̱c gɔɔyä di̱i̱t i̱. Ca wee rɛy bɔk diɛn ɛmɛ min dee kɔn jek thi̱n, ŋu dee kɔn jek thi̱n, wa dee ni kɔc luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee ni jɛ nɛn rɛy Kuɔth. Canɛ dee nɛn ni Kuoth mi jiääk mi nääk nath mi thil pälikä. Dee ni nɛn ni kɔc luaacdɛ rɛy runi diaal. Dee ni nɛn ni ɣöö Kuoth mi kɔc kɔc ɛlɔ̱ŋ. Dee ni nɛn ni ɣöö Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ pälikä. Kä ciaŋ pälikä kɛnɛ kɔcdɛ ni mɔ. Ɛ wa dee ni jek kɛn ɣöö cɛ kɛ mat kɛɛl kɛnɛ ŋu. Cɛ kɛ mat kɛɛl kɛnɛ luk mi cuɔ̱ŋ. Cɛ kɛ mat kɛɛl kɛnɛ luk mi cuɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö cɛ kɛ mat kɛɛl kɛnɛ luk mi cuɔ̱ŋ ɛmɔ. Jɛn bä wa cɛ kɛ mat kɛɛl bä kɛnɛ ciaŋ ŋu, kɛnɛ ciaŋ pärä. Ciaŋ pärä kɛ ɣöö pärä nɛy diaal kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn kui̱ mi ce̱tkɛ nɔ dee nɛ jek ɛn ɣöö diit puɔ̱nydɛ. Cɛ kɔn nyuɔ̱th ta̱a̱ mɔ ta̱a̱ Kuɔth kä ɣöö Kuoth tɛkɛ nhök mi lenyɛ ni nhök man ran. Tɛkɛ nhök mi lenyɛ ni nhök la nhɔk ni kɔn man ni kɔn. Ɛnɔnɔ. Dee ni jɛ cu päl ɛnɔnɔ ɛn bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kɛ bɛ kɔn cu bo̱th rɛy lätni kɔn diaal tin te kɔn thin rɛy jiök kɛnɛ mɛ kɛn liw kɛnɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn. Amen, amen. Thank you. Ca summary gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca kam kɔn nɛn cɛ bɛth cɛ dui̱r cɛ kuɛn kɔn, dit 96 bɛth ɛn wɛliɛn instead of bɛth ɛn wɛl dhiecdiɛn. Bɛth ɛn wɛl dhiecdiɛn ɛn jɛn ca go̱r dee kɔn liŋ cɛ lar ɣöö duŋdɛ ɣöö ɛ ji̱n Kuoth mi gɔaa. Kä ti kɛ pälikä Kuoth mi kuiy gakdɛ, kä tëë kɛ nhök mi di̱i̱t mi thil pek kɛnɛ ŋa̱th. Ɛ jɛn in dee kuɛn in in but cɛ wee gɔaa bä kɛɛliw. Kɛ guudan kɛ jɛn story kɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ tëë kɛ story mi gɔaa mi ca lar kɔn. Kɛ inside story kɛ jɛ lesson te kɔn thinɛ. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn com bä rɛy ŋäth kädan te kɔn thi̱n. Rɛy cuc kä tin te kɔn thi̱n bä. Ca lar in gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ wut mi cɔal i̱ Peter kiɛ Petro. Kɛ ciötdɛ min tëë thi̱n tëë wec mi cɛ wä thi̱n mi cɔal i̱ Mozambique. Ɣöö wec cieŋ kɛnɛ nyiman kɛɛl. Cɛ jiɛɛndɛ wecdiɛn mi cɔal i̱ Berea kɛ ɣöö ti family issues ti kɛn thi̱n, so cɛ jiɛɛn cɛ wä 700 miles. Wec ëë tëë thi̱n cɛ wä kut nyiman kä capital kä Mozambique kɛ jɛn ëë cɛ wä cieŋ thi̱n. Jɛn raan Seven Day Adventist, wec ëë tëë thi̱n mëë cɛ wä kut nyiman. Kɛ ɣöö niw kä town kui̱c ɛ wec, until cɛ gua̱a̱th cuc kɛ cɛ lɛ jek mëë cɛ ciöc cɛ jek cɛ wä luaak Kuɔth kɛ cäŋ kɛl. Lunyɛ jɔk kä ciöc ci nyiman ɛ jiök ɣöö nɛnɛ cu cɛn ɛ go̱o̱r i̱ bi lo̱c jɔk kä ji̱ kä ciöc Seven Day Adventist ɛmɔ. Ci ciöc mi gɔaa kɛn tekɛ kɛ ŋɛ̈th kɛn i̱ göök ka̱cni kiɛ tekɛ kɛ göök kac kä mi ŋɛ̈th kɛn i̱ jɛ. Dɔ̱ŋ kä kɔn bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ wi̱i̱ kä something new dɔ̱ŋ bi tekɛ issue ni ti ŋuan kɛ jɛ. So cɛ jek ɛ ɣöö ca problem mi di̱i̱t kä cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ruac Kuɔth in cɛ jek i̱ bɛ pɛl kɛ kui̱ ri kɛn ɛmɔ. So cɛ wä kä Kuoth cɛ pal ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Kuoth ɛ luäk. Cɛ ŋot la wee kä ciöc ni ciaŋ. Ba ci nyiman pen ɣöö bɛ moc kɛ kuän. Cɛ guic ɣöö mi dɔ̱ŋ cɛn ɛ käm kuän ɛ bi buɔth ɛ näk bɛ car. Cɛ bi loc kɛn ciöc ɛmɔ. Ba ci ji̱ gɔal Kuɔth cikɛ ŋot. Luäk kɛnɛ kä moc kɛnɛ kɛ kuän. So cɛ ŋot lɛr ɛ Kuoth tɛth lɔaac kä cɛ ŋot ti cuŋkä ciök nikɛ kɛ ɣöö cɛ ciöc cɛ bi pɛl. Min kua kɔn lɛ cum kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö kɔn te kɔn rɛy ko̱r mi di̱i̱t jiec ti nyieeny kɛ kɔn cikɛ kɔn kä ro̱o̱dan. Cikɛ kɔn ji̱ tɛɛr kä ro̱o̱dan. Wa mi kɛ kɔn ji̱ gɔal Kritho bi kɔn guɔ̱ɔ̱r min lɛt Kritho ci jɛn. Ci Kritho cɛ lar i̱ tëëkɛ buɔ̱n deet kɛl kɛ jɛn yieen deet kɛl. Cɔl kɔn ciöt Kuɔth ni Yecu Kritho guäthni ti ŋuan ti gööl ti kɔn thi̱n kä ŋutdɛ go̱o̱r kɔn i̱ jɛ kɛ lɔcdan kɛɛliw ɛ jɛn i̱ bi detkɛ bikɛ jɔwdɛ bi kɛn ɛ yi̱k leny. Min ca kulɛ ka̱m kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö cäŋ ni mëë ci gua̱n jiäkni cɛ ɣɔ̱n. Gat ɛmɛ cɛ ŋa̱c ɣöö ram min gua̱n tɛɛrɛ ci nyiman. Kɛnɛ go̱o̱r bɛ gaak kɛnɛ nyiman ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö tukɛ cieŋ ci moc kɛ kuän. Cɛ ŋa̱c i̱ ko̱rɛ ɛ ko̱r mi bek kä ram mi dɔ̱diɛn mi ci wä lɔ nyiman mi guicɛ ɣöö nɛnɛ kɛnɛ kam the right information. Cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ tekä mi cɔali the great controversy. Ko̱r in di̱i̱t ɛn cɛ rɔɔdɛ jek rɛydɛ. So ɛ ko̱rɛ kɛnɛ gua̱n jiäkni ci ko̱rɛ kɛnɛ nyiman. Ci ko̱ran kɛ ro̱k kɔn nɛy ti la naath ci kɔn rɔ bi guic kɛ kɔn ji̱ tɛɛr kɛ kɔn nɛy ti go̱o̱r ɣöö banɛ ja̱l banɛ cop kä Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ kɔn cɔl kɛ jɛ kä lesson dan in te thi̱n walɛ. So cɛ rɔɔdɛ yɛn kɛ dep Kuɔth tin buɔ̱m buɔ̱m. Ɛn dee kɔn ɛ jek kä buk in cɔal i̱ Ephesian, kä ji̱ Ephesus, cio̱kä 6, bɛth 10 ɛ wä kä 13, cäŋ cɛn ɛ bi lɛ kuɛn kɛɛliw. Ɛ wa cɛ latdɛ cɛ yɛn kɛ dep ŋäthkä kiɛ kɛ dep thukä. Kä cɛ ciaŋ cuŋni Kuɔth cɛ lath baapdɛ. Kä cɛ ruacni Kuɔth, gospel, ruac Kuɔth in gɔaa, cɛ lath ɛ la ɔ kɛ wa̱r ciökni kɛ nyin malkä, jal malkä. O ɛn ŋa̱thdan kɛ Kuoth rɛy thukä nɛmɛ, jakɛ kɔn kä ɔ dee kɔn nööŋni ruacni Kuɔth, te nööŋni mal, kä jakni kɔn kä ɔ banɛ cieŋ kɛ nhök kamni kɔn. Kä cɛ ciël ŋäthkä, mɛn raa rɔɔda gaŋ kɛ jɛ, duŋ ŋäthkä, ɛ jɛn cɛ kɛp ni jɛ mɔni. Kä cɛ kum kɛnkä, cɛ lath wi̱i̱dɛ. Kä cɛ riet Kuɔth, mɛn ca kulɛ lar cɛ rɛ kɛ thɛp, ɛ jɛn in cɛ go̱o̱r jɛ bɛ kɛp ni jɛ. Ɛ wa riet Kuɔth, mothɛ cɛ ni kɛ thɛp, kä ŋukɛ kɛ wäni kä kuath, wäni kä cɔw kɔn, ŋukɛ kɛ kɛn diaal ɛ tɔ, mi ci riet Kuɔth cɛ ben kä kɔn, kä ci Yiëë Kuɔth cɛ cop kä kɔn. Ci kɔn bi pay kɛ Kuoth. Okay, ci kɔn bi pay kɛ Kuoth, kä ci kɔn bi pay kɛ ro̱o̱dan. Banɛ la̱t ni mi la thuɔ̱k in ci kɔn ɛ liŋ rɛy riet ni kɛ ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci kɔn jal kɛɛl. Bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ wädan rɛy lɔ̱ŋkä, tha̱a̱ŋ nath ci cäŋ lɔ̱ŋkä cɛ ku thuŋ ben, kiɛ time bi yɛn ɛ wä jiäk kɛ jɛ dɔ̱ŋ ba ni̱n ti go̱o̱l bä, but bi kuäär Kuoth bɛ yɛ poth guäthnikun diaal in ti yɛn thi̱n. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä dämaar ni Charles Kam, bä ku thiec ɔ dee cu gak kɔn kɛ pal, and then banɛ ro̱o̱dan cu lony. Ɛmɛni cäŋ ɛn dɔ̱diɛn in canɛ jek, bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Thank you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa palnɛ. Ɛ jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, wa din cakɔ ji̱ luɔc tɛth lɔaac kɛ ŋi̱i̱c in ci ŋi̱i̱c ni kɔ rɛy juɔkä ni mɛ kɛɛliw gua̱a̱ra. Kuoth da thiec kɔ ji̱ wa din ɛn ɣöö wa din yɛn kɔ kɛ kɔc lɔaacdu gua̱a̱ra. Kɛ päli kɔ dueer kɔ puc ce̱tkɛ min ci rɔɔdu yay kɛ jɛ ɛn ɣöö nɔ. Wa din muɔ̱cnɛ kɛ ŋa̱th ma ro̱ŋ ɛn ɣöö bakɔ guic ni min ci Yecu ɛ lät kä kɔ rɛy ciɛŋä nɛmɛ. Kua din ŋäcnɛ jɛ ɣöö luɔk ku diaal kɛ cuŋ. Kä ŋäcnɛ jɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö thil nɛ cuɔ̱ŋ rɛy luɔ̱kni diaal, but ci nɛ moc kɛ cuɔ̱ŋ. Tini kɛɛl kɔ kɔ kua din rɛy ruacni ku diaal ti kua din kä ɣöö kɛ cɛ gua̱a̱r rɛyda. Ba ŋɔak diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, kɛ ciöt Gatdu mi la kuäärä. Amen. Nɔ, nɔ, nɔ. Bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ gaŋ, kä bɛ yɛ kɛp kɛ dee tet kädɛ. Bia tekɛ mal, banɛ lɛ jek.